Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons lire le 4e livre des psaumes, c'est-à-dire les psaumes 90 à 106. Psaume 90. Ô Seigneur, d'âge en âge, tu as été notre refuge. Avant que soient nées les montagnes et que tu aies créé la terre et l'univers, de toute éternité et pour l'éternité, toi, tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière, et tu dis aux humains, retournez-y. Car 1000 ans à tes yeux sont comme le jour d'hier qui est déjà passé, comme une seule veille au milieu de la nuit. Tu balais les humains comme un peu de sommeil qui s'efface à l'aurore. Ils sont pareils à l'herbe qui fleurit le matin, qui passe et qui le soir se fane et se flétrit. Nous sommes consumés par ta colère. Ta fureur nous effraie. Tu as mis devant toi tous nos péchés, et tu mets en lumière tout ce qui est caché. Tous nos jours disparaissent par ta colère, et nos années s'effacent comme un murmure. Le temps de notre vie, c'est 70 ans, au mieux 80 ans pour les plus vigoureux, et leur agitation n'est que peine et misère, car le temps passe vite, et nous nous envolons. Qui peut connaître l'intensité de ta colère? Qui te respecte assez pour tenir compte de ton courroux? Apprends-nous donc à bien compter nos jours, afin que notre cœur acquiert la sagesse. Tourne-toi de nouveau vers nous, ô Éternel. Jusques à quand tarderas-tu encore? Aie pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous tous les matins de ton amour, et nous crierons de joie, pleins d'allégresse, tout au long de nos jours. Rends-nous en jours de joie les jours de nos épreuves, et en années de joie nos années de malheur. Que ton œuvre apparaisse envers tes serviteurs, et que leurs descendants découvrent ta grandeur. Que la tendresse du Seigneur notre Dieu repose sur nous tous. Fais prospérer pour nous l'ouvrage de nos mains. Oh oui, fais prospérer l'ouvrage de nos mains. Psaume 91. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Oui, tu es mon Dieu en qui j'ai confiance. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile, et caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Tu n'as plus à craindre ni terreur la nuit, ni flèche qui vole durant la journée, ni peste rôdant dans l'obscurité, ni insolation qui frappe à midi. Qu'1 millier tombe à ta gauche et 10 milliers à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux, et tu pourras contempler le châtiment des méchants. L'Éternel est mon refuge. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, aucun mal ne t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures, car il chargera ses anges de veiller sur tes chemins, de te porter sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sans crainte sur le lion et la vipère, et tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Parce qu'il m'est attaché à moi, le Seigneur, je vais le sauver et le protéger, car il me connaît. Il m'invoquera, je lui répondrai, oui, je serai avec lui au moment de la détresse, et je le délivrerai, je le couvrirai de gloire, je le comblerai de jour, et je lui ferai connaître mon salut. Psaume 92. Il est bon de louer l'Éternel, de célébrer par des chants le Très-Haut, et de proclamer, dès le point du jour, ton amour tout au long des nuits, ta fidélité sur la cithare à 10 cordes, sur le luth et sur la lyre. Ce que tu fais, Éternel, me remplit de joie, et j'acclamerai les ouvrages de tes mains. Que tes œuvres sont grandioses, Éternel. Que tes pensées sont profondes.
L'insensé n'y connaît rien, le sot ne peut les comprendre. Si les malfaisants croissent comme l'herbe, si tous les méchants sont si florissants, c'est pour périr à jamais. Mais toi, Éternel, tu es souverain pour l'éternité. Car voici tes ennemis, Éternel, car voici tes ennemis, ils périssent, et tous ceux qui font le mal seront dispersés. Mais tu me remplis de force, je suis comme un buffle, tu répands sur moi l'huile parfumée. Mon œil regarde sans peur tous mes détracteurs, mon oreille entend sans crainte tous mes agresseurs qui s'emploient au mal. Car les justes poussent comme le palmier, ils s'élèvent comme un cèdre du Liban. Bien plantés dans ta maison éternelle, ils fleurissent sur les parvis de ton temple, notre Dieu. Ils seront féconds jusqu'en leur vieillesse, et ils resteront pleins de sève et de vigueur. Ils proclameront combien l'Éternel est droit. Il est mon rocher. On ne trouve en lui aucune injustice. Psaume 93. L'Éternel règne, revêtu de majesté. Oui, il en est revêtu. Il a noué la puissance autour des reins. C'est pourquoi la terre est ferme, elle ne peut vaciller. Dès l'origine, ton trône est ferme. Oui, tu existes depuis toujours. Éternel, les eaux élèvent leur voix, les eaux élèvent leur grondement. Et pourtant, plus que la voix des grandes eaux, plus que les flots de la mer, si magnifiques, l'Éternel est imposant dans les hauteurs. Tes décrets sont vraiment sûrs. La sainteté est l'ornement de ton temple. Ô Éternel, pour tous les temps à venir. Psaume 94. Dieu qui châtie le coupable, Éternel, Dieu qui châtie le coupable, interviens. Ô toi, juge de la terre, lève-toi, et viens rendre aux orgueilleux leur salaire. Combien de temps les méchants, Éternel, combien de temps les méchants vont-ils encore triompher? Ces vantards parlent avec insolence, tous ces artisans du mal fanfaronnent. Ton peuple, ils l'oppriment, Éternel, et ils humilient ceux qui t'appartiennent. Ils tuent l'étranger et la veuve, l'orphelin, ils l'assassinent. Ils se disent, l'Éternel ne le voit pas, le Dieu de Jacob n'y prête aucune attention. Mais prenez garde, insensés, gens bornés, quand aurez-vous du bon sens? Celui qui a fait l'oreille, n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil, ne verrait-il pas? Celui qui corrige les nations, ne saurait-il pas punir? Celui qui instruit les hommes, serait-il stupide? L'Éternel connaît les pensées de l'homme, elles ne sont que du vent. Bienheureux est l'homme, Éternel, que tu corriges toi-même, et que tu instruis par ta loi pour lui donner du repos quand l'atteindra le malheur, tandis que se creuse une fosse pour l'impie. Jamais l'Éternel ne délaissera son peuple. Il n'abandonnera pas celui qui lui appartient. À nouveau, on jugera selon la justice, et tous les cœurs droits se conformeront à elle. Qui m'assistera contre les méchants? Qui me soutiendra contre ceux qui font le mal? Ah, si l'Éternel ne m'avait pas secouru, je serais allé rejoindre la demeure du silence. À peine ai-je dit « Je vais perdre pied » que dans ton amour, Éternel, tu m'as soutenu. Lorsque des pensées en foule s'agitaient en moi, tes consolations m'ont rendu la joie. Pourrait-il s'allier à toi ce pouvoir injuste qui crée le malheur au mépris des lois? Ils se coalisent afin d'attenter à la vie du juste et de condamner à mort l'innocent. Mais l'Éternel est pour moi une forteresse. Oui, mon Dieu est le rocher où je trouve abri. Il fait retomber sur eux leurs péchés. Il les anéantira par leur perversité même. Oui, l'Éternel, notre Dieu, les anéantira tous.
Psaume 95. Venez, crions notre joie en l'honneur de l'Éternel. Louons le Seigneur, acclamons notre rocher, car il est notre sauveur. Présentons-nous devant lui avec des prières de reconnaissance. Acclamons-le en musique. L'Éternel est le grand Dieu. Il est le grand roi au-dessus de tous les dieux. C'est lui qui tient dans sa main les profondeurs de la terre. Et les cimes des montagnes sont aussi à lui. À lui appartient la mer. C'est lui qui l'a faite. À lui est la terre. Ses mains l'ont formée. Venez et prosternons-nous. Ployons les genoux devant l'Éternel qui nous a créés. Il est notre Dieu. Nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, ne vous endurcissez pas comme à Mériba, comme au jour de l'incident de Massa dans le désert. Vos ancêtres m'ont défié et m'ont provoqué, bien qu'ils m'aient vu à l'action. Pendant 40 ans, j'ai éprouvé du dégoût pour cette génération. Et j'ai dit alors, c'est un peuple qui s'égare et qui ne fait aucun cas des voies que je lui prescris. C'est pourquoi, dans ma colère, j'ai fait ce serment. Ils n'entreront pas dans mon repos. Psaume 96. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez à l'Éternel, vous, gens du monde entier. Chantez à l'Éternel et louez-le pour ce qu'il est. Annoncez chaque jour la joyeuse nouvelle de son salut. Oui, publiez sa gloire au milieu des nations. Racontez ses merveilles chez tous les peuples, car l'Éternel est grand et comblé de louanges, et il est redoutable bien plus que tous les dieux, car tous les dieux des peuples ne sont que du néant, alors que l'Éternel a fait le ciel. Splendeur et majesté rayonnent de son être, et puissance et beauté ornent son sanctuaire. Célébrez l'Éternel, vous, nations de la terre. Célébrez l'Éternel en proclamant sa gloire et sa puissance. Célébrez l'Éternel et son nom glorieux. Apportez vos offrandes, entrez dans ses parvis, et là, prosternez-vous. Adorez l'Éternel dans l'éclat de sa sainteté. Vous, gens du monde entier, tremblez devant sa face. Proclamez aux nations que l'Éternel est roi. Aussi le monde est ferme, il n'est pas ébranlé. Dieu juge avec droiture les peuples de la terre. Que le ciel soit en joie, et que la terre exulte, que la mer retentisse et tout ce qui l'habite, que toute la campagne et tout ce qui s'y trouve exulte d'allégresse. Que dans les bois les arbres poussent des cris de joie devant l'Éternel, car il vient juger la terre. Il jugera le monde selon ce qui est juste. Il jugera les peuples selon la vérité qui est en lui. Psaume 97. L'Éternel règne. Ô terre, exulte. Îles nombreuses, soyez dans la joie. Autour de lui, des nuées sombres et l'obscurité. Justice et droit sont l'appui de son trône. Et devant lui, un feu s'avance, qui consume alentour ses ennemis. Quand ses éclairs illuminent le monde, la terre, en les voyant, tremble de peur. Quant aux montagnes, elles se fondent devant l'Éternel comme la cire devant le Maître de toute la terre. Les cieux proclament sa loyauté, et tous les peuples contemplent sa gloire. Qu'ils soient confus, tous ceux qui servent de vaines idoles, et qui se glorifient de leurs faux dieux. Que tous les dieux devant lui se prosternent. Sion l'apprend et s'en réjouit. Toutes les villes de Juda exultent, ô Éternel, devant tes jugements. Car Éternel, toi le Très-Haut, tu es souverain sur toute la terre, et tu surpasses de loin tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, ayez le mal en horreur. L'Éternel garde la vie de ceux qui lui sont fidèles, et de la main des méchants il les délivre. Une lumière
est semé pour l'homme juste, et de la joie pour ceux qui ont le cœur droit. Ô vous les justes, réjouissez-vous à cause de l'Éternel. Célébrez sa sainteté par vos louanges. Psaume 98. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau, car il fait des merveilles. Par sa puissance, par son pouvoir divin, il a sauvé. L'Éternel fait connaître son salut aux nations, il révèle sa justice. L'Éternel se souvient de son amour et de sa bienveillance à l'égard d'Israël. Jusqu'au bout de la terre, on a vu le salut qui vient de notre Dieu. Acclame l'Éternel, ô terre tout entière, avec des cris de joie, au son de la musique. Au son de la cithare, célébrez l'Éternel. Au son de la cithare, de tous les instruments. Au son de la trompette et aux accents du cor, exultez en présence de l'Éternel, du Roi. Que la mer retentisse et tout ce qui la peuple. Que l'univers résonne avec ses habitants. Que les rivières battent des mains, que les montagnes, à l'unisson, chantent de joie. Que tous louent l'Éternel, car il vient pour juger la terre. Il changera le monde selon ce qui est juste. Il jugera les peuples selon ce qui est droit. Psaume 99. L'Éternel règne. Les peuples sont dans l'effroi. Son trône est au-dessus des chérubins. La terre tremble. L'Éternel est grand dans Sion. Il est très haut élevé, au-dessus de tous les peuples. Que tous les peuples célèbrent ce Dieu grand et redoutable, car il est saint. C'est un roi puissant, aimant la justice. Oui, c'est toi qui as établi le droit, et qui as déterminé en Jacob la justice et l'équité. Proclamez la grandeur de l'Éternel, lui, notre Dieu. Prosternez-vous devant son marchepied, car il est saint. Moïse et Aaron étaient de ses prêtres. Samuel était de ceux qui l'invoquaient. Ils invoquaient l'Éternel et lui, il les exauçait. De la nuée, il parlait avec eux. Ils ont observé ses commandements et la règle qu'il leur avait donnée. Ô Éternel, notre Dieu, toi, tu les as exaucés et tu fus pour eux un Dieu qui pardonne. Mais tu les punissais pour leurs méfaits. Proclamez la grandeur de l'Éternel, lui, notre Dieu, et prosternez-vous devant son saint mont, car il est saint, l'Éternel, lui, notre Dieu. Psaume 100. Acclame l'Éternel, ô terre tout entière. Servez l'Éternel avec joie. Entrez en sa présence avec des chants joyeux. Sachez que c'est lui seul, l'Éternel, qui est Dieu. C'est lui qui nous a fait, nous lui appartenons, et nous sommes son peuple, le troupeau de son pâturage. Entrez sous ses portiques avec reconnaissance. Entrez dans ses parvis en chantant ses louanges. Rendez-lui votre hommage et louez-le pour ce qu'il est. Car l'Éternel est bon, car son amour durera toujours, et sa fidélité s'étendra d'âge en âge. Psaume 101. Je veux chanter l'amour et la justice. Je te célébrerai par la musique, ô Éternel. Je suivrai le chemin des gens intègres. Quand viendras-tu vers moi? Je veux marcher avec un cœur intègre dans ma maison. Je ne mettrai rien de mauvais devant mes yeux. Je haïrai les œuvres des infidèles. Elles n'auront sur moi aucune prise. Le cœur faux restera bien loin de moi. Je ne veux rien savoir des malfaisants. Celui qui calomnie son compagnon, médisant en secret, je le fais taire. Je ne supporte pas les yeux hautains, ni le cœur arrogant. Mes yeux se porteront sur les fidèles du pays. Je les ferai siéger auprès de moi. Et ceux qui sont intègres m'assisteront. Il n'y a pas de place dans ma maison pour qui se sert de fraude.
et le menteur ne subsistera pas en ma présence. Je fermerai la bouche tous les matins aux méchants du pays pour retrancher tous ceux qui font le mal de la cité de l'Éternel. Psaume 102. Prière d'un malheureux qui se sent défaillir et qui expose sa plainte devant l'Éternel. Ô Éternel, écoute ma prière, et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne te dérobe pas au jour de ma détresse. Tends vers moi ton oreille au jour où je t'appelle. Hâte-toi de répondre. Comme une fumée, mes jours passent. J'ai comme un brasier dans les eaux. Pareil à l'herbe fauchée au soleil, j'ai le cœur desséché. J'en oublie de manger mon pain. À force de gémir, je n'ai que la peau sur les os. Je suis devenu comparable à la corneille du désert. Je suis pareil au chat-huant qui hante les lieux désolés. Je reste privé de sommeil, je ressemble à un oisillon resté seul sur un toit. Mes ennemis ne cessent de m'insulter. Ils se moquent de moi, souhaitant à ceux qu'ils maudissent de subir mon malheur. Je me nourris de cendres au lieu de pain, et ma boisson est mêlée de mes larmes. Dans ton indignation et ta colère, tu m'as saisi, puis tu m'as rejeté. Tout comme l'ombre qui s'étire, mes jours déclinent et je suis comme l'herbe qui se dessèche. Mais toi, tu règnes pour toujours, ô Éternel, et tu interviendras tout au long des générations. Oui, tu te lèveras, et de Sion tu auras compassion. L'heure est là de lui faire grâce. Le moment est venu. Tes serviteurs ont gardé l'amour de ses pierres, ils sont attachés à ses ruines. Les nations respecteront l'Éternel. Tous les rois de la terre reconnaîtront sa gloire. L'Éternel rebâtit Sion pour y paraître dans sa gloire. Il a égard à la prière de ceux qui sont dépossédés, il ne méprisera pas leur demande. Que cela soit mis par écrit pour la génération future. Le peuple qui sera créé te rendra gloire, ô Éternel. Du haut de sa demeure sainte, l'Éternel s'est penché vers nous. Du ciel, il regarde la terre et il entend les plaintes de ceux qui sont captifs. Il vient pour détacher les liens des condamnés à mort, pour que l'on publie en Sion la renommée de l'Éternel. Sa louange à Jérusalem, quand se rassembleront les peuples et les royaumes tous ensemble, afin d'adorer l'Éternel. Il a brisé ma force au milieu de ma course et abrégé mes jours. C'est pourquoi je m'écrie, « Mon Dieu, ne me fais pas mourir au milieu de mes jours, toi qui subsistes d'âge en âge. Tu as jadis fondé la terre, le ciel est l'œuvre de tes mains. Ils périront, mais tu subsistes. Tous s'useront comme un habit. Comme on remplace un vêtement, ils seront remplacés. Mais toi, tu es toujours le même. Tes années ne finiront pas. Les enfants de tes serviteurs auront une demeure. Sous ton regard, leur descendance sera fermement établie. Psaume 103. Que tout mon être loue l'Éternel. Que tout ce que je suis loue le Dieu saint. Que tout mon être loue l'Éternel, sans oublier aucun de ses bienfaits. Car c'est lui qui pardonne tous tes péchés. C'est lui qui te guérit de toute maladie, qui t'arrache à la tombe. C'est lui qui te couronne de tendresse et d'amour, et qui te comble de bonheur tout au long de ton existence. Et ta jeunesse, comme l'aigle, prend un nouvel essor. L'Éternel intervient pour redresser les torts, et il défend les droits de tous les opprimés. Il a manifesté ses desseins à Moïse, et montré ses hauts faits au peuple d'Israël. L'Éternel est plein de pitié
est miséricordieux. Il est plein de patience et débordant d'amour. Il ne tient pas rigueur sans cesse, et son ressentiment ne dure pas toujours. Il ne nous traite pas selon le mal que nous avons commis. Il ne nous punit pas comme le méritent nos fautes. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant l'amour de Dieu dépasse tous ceux qui le révèrent. Autant l'Orient est loin de l'Occident, autant il éloigne de nous nos mauvaises actions. Et comme un père est plein d'amour pour ses enfants, l'Éternel est rempli d'amour pour ceux qui le révèrent. Il sait de quelle pâte nous sommes façonnés. Il se rappelle bien que nous sommes poussière. L'homme, sa vie ressemble à l'herbe, à une fleur des champs. La voici qui fleurit. Qu'un vent souffle dessus, la voilà disparue. Le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Éternel, ton amour est là depuis toujours et durera toujours pour ceux qui te révèrent. Ta loyauté demeure à l'égard des enfants, de leurs enfants. Elle est pour ceux qui restent fidèles à ton alliance, pour ceux qui se souviennent de tes commandements, pour les mettre en pratique. Dans les cieux, l'Éternel a établi son trône. Il est le roi, le maître de l'univers entier. Louez donc l'Éternel, vous tous ces anges vaillants et forts qui faites ce qu'il dit dès qu'il vous le demande. Oui, louez l'Éternel, vous toutes ces armées célestes, vous qui, à son service, exécutez sa volonté. Oui, louez l'Éternel, toutes ces créatures, partout où il gouverne. Que tout mon être loue l'Éternel. Psaume 104. Que tout mon être loue l'Éternel. Ô Éternel, mon Dieu, que tu es grand. Tu es revêtu de splendeur et de magnificence. Tu as pour manteau la lumière, et tu déploies les cieux comme une tente. Tu construis au-dessus des eaux du ciel tes hauts palais inaccessibles. Des nuées, tu te fais un char. Tu te déplaces sur les ailes du vent. Tu fais des vents tes messagers. Les éclairs sont tes serviteurs. Tu as établi notre terre sur de solides fondements pour qu'elle reste inébranlable à tout jamais. Tu l'as couverte d'océans comme d'un vêtement. Les eaux recouvraient les montagnes. Lorsque tu les as menacées, les eaux se sont enfuies au loin et se sont élancées au bruit de ton tonnerre, franchissant des montagnes, dévalant vers des plaines, jusqu'à l'endroit que tu leur avais assigné. Tu as fixé une limite que les eaux ne franchiront plus, et elles ne reviendront plus pour submerger la terre. C'est toi qui fais jaillir des sources dans les ravins, et les torrents s'écoulent entre les montagnes. Là viennent s'abreuver les bêtes qui peuplent les champs et les bois. Ils viennent boire les onagres. Les oiseaux nichent sur leurs rives, chantant à l'abri du feuillage. Du haut de ses palais, Dieu verse la pluie sur les monts. La terre est remplie des bienfaits, du fruit de ton ouvrage. C'est toi qui fais pousser le foin pour le bétail, et qui fais prospérer les plantes pour les hommes, afin qu'ils tirent de la terre le pain pour se nourrir. Le vin réjouit le cœur de l'homme et fait resplendir son visage, le rendant brillant plus que l'huile. Le pain restaure sa vigueur. Les arbres qui sont ton ouvrage, ô Éternel, sont pleins de sève. Tels sont les cèdres du Liban que ta main a plantés. C'est là que nichent les oiseaux et la cigogne à sa demeure, là sur les branches des cyprès. Les bouquetins ont leur retraite au sommet des monts élevés, et les rochers sont le refuge où les petits damans se cachent. C'est toi qui as formé la lune pour marquer les dates des fêtes. Le soleil sait quand il se couche. Tu fais descendre les ténèbres, et c'est la nuit. Alors les hôtes des forêts se mettent tous en mouvement. Les lionceaux rugissent après leur proie. Ils demandent à Dieu leur nourriture. Mais dès que paraît le soleil, ils se retirent pour se coucher dans leur tanière.
et l'homme sort pour son ouvrage qu'il poursuivra jusqu'à la nuit. Combien tes œuvres sont nombreuses, ô Éternel! Tu as tout fait avec sagesse. La terre est pleine de tout ce que tu as créé. Voici la mer immense qui s'étend à perte de vue, peuplée d'animaux innombrables, des plus petits jusqu'aux plus grands. Les bateaux la parcourent, ainsi que le monstre marin que tu as fait pour qu'il y joue. Ils comptent sur toi, tous ces êtres, pour recevoir leur nourriture, chacun au moment opportun. Tu la leur donnes, ils la prennent. Ta main s'ouvre et ils sont comblés. Tu te détournes, ils sont épouvantés. Tu leur ôtes le souffle, les voilà qui expirent, redevenant poussière. Si tu envoies ton souffle, ils sont créés. Tu renouvelles l'aspect de la terre. Gloire à jamais à l'Éternel, qu'il se réjouisse de ses œuvres. Son regard fait trembler la terre, il touche les montagnes, et déjà elles fument. Je veux chanter pour l'Éternel, ma vie durant, célébrer mon Dieu en musique tant que j'existerai, que mon poème lui soit agréable. Moi, j'ai ma joie en l'Éternel. Que les pécheurs soient ôtés de la terre, que les méchants n'existent plus, que tout mon être loue l'Éternel. Oui, louez l'Éternel. Psaume 105. Chantez l'Éternel, et faites appel à lui. Publiez ses œuvres parmi les nations. Chantez à sa gloire, et célébrez-le en musique. Racontez sans cesse toutes ses merveilles. Soyez fiers de lui, car il est très saint. Que le cœur de ceux qui sont attachés à l'Éternel soit rempli de joie. Tournez-vous vers l'Éternel. Faites appel à sa force. Aspirez à vivre constamment en sa présence. Souvenez-vous des merveilles qu'il a accomplies. Rappelez-vous ses prodiges et les jugements qu'il a prononcés. Vous, les descendants d'Abraham, son serviteur, vous, fils de Jacob, vous qu'il a choisi. Notre Dieu, c'est l'Éternel. C'est lui qui gouverne l'univers entier. Il n'oublie jamais qu'il a fait une alliance, qu'il a donné sa parole pour 1000 générations. Il a conclu un traité avec Abraham et l'a confirmé par serment à Isaac. Il l'a confirmé à Jacob en faisant une loi, et pour Israël une alliance pour toujours. Il a déclaré « Je te donnerai le pays de Canaan, il sera la part que vous allez posséder ». Il n'était alors qu'un très petit nombre, une poignée d'immigrants, errant çà et là, d'une nation à une autre, d'un royaume à l'autre. Mais Dieu ne laissa personne les persécuter. Pour les protéger, il punit des rois. Ne maltraitez pas ceux qui me sont consacrés, et ne faites pas de mal à ceux qui sont mes prophètes. Il fit venir la famine sur tout le pays, les privant même de pain. Il envoya devant eux un homme, Joseph, vendu comme esclave. On chargea ses pieds de chaînes, son cou d'un carcan de fer, jusqu'au jour où s'accomplit ce que Joseph avait annoncé. Alors la parole prononcée par l'Éternel montra qu'il avait raison. Le roi ordonna de le délier. Le dominateur des peuples le fit relâcher, et il l'établit chef de sa maison. Il le nomma gouverneur de tous ses domaines, pour enseigner ses ministres comme il le jugerait bon, pour apprendre la sagesse à ses conseillers. Ensuite Israël entra en Égypte. Jacob émigra au pays de Cham. Dieu multiplia prodigieusement son peuple, et le rendit plus puissant que ses adversaires. Il changea leur attitude. Ils se mirent à haïr le peuple de Dieu, à préparer le malheur de ses serviteurs. Alors il leur envoya Moïse, son serviteur, Aaron qu'il avait choisi. En Égypte, ils accomplirent sur son ordre des miracles et de grands prodiges au pays de Cham. Il envoya les ténèbres qui couvrirent le pays, car les Égyptiens avaient résisté à sa parole. Il changea leurs eaux en sang et fit mourir les poissons. Il fit grouiller de grenouilles le pays entier, jusqu'aux chambres de leur roi. Sur un ordre de sa part, la vermine et les moustiques envahirent le pays. Au lieu de la pluie, il leur envoya la grêle,
et il fit tomber la foudre sur tout leur pays. Il frappa vignes et figuiers et brisa les arbres dans leur territoire. Sur un ordre de sa part, d'innombrables sauterelles et des criquets arrivèrent pour dévorer toute l'herbe à travers tout le pays et tous les produits du sol. Puis il fit mourir tous les aînés de leur peuple, toute la fleur de leur race, et il fit sortir les siens avec de l'argent, de l'or. Parmi les tribus, il n'y eut pas de traînards. Les Égyptiens se réjouirent de les voir partir, car devant ce peuple, ils étaient saisis de crainte. Il étendit la nuée comme un rideau protecteur, et il fit briller un feu pour les éclairer la nuit. Parce qu'ils le demandèrent, il leur envoya des cailles et les rassasia du pain qui venait du ciel. Il fendit la roche, et l'eau en jaillit. À travers la steppe aride, elle coula comme un fleuve, car il se souvint d'Abraham, son serviteur, et de la promesse sainte qu'il lui avait faite. Il fit sortir du pays son peuple dans l'allégresse, et ceux qu'il avait choisis avec des chants de triomphe. Il leur a donné les terres occupées par d'autres peuples, et les a fait profiter du travail que ces nations avaient accompli, pour qu'ils obéissent à ce qu'il avait prescrit et qu'ils respectent ses lois. Louez l'Éternel. Psaume 106. Louez tous l'Éternel. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Qui saura dire tous les exploits de l'Éternel? Qui saura publier toute sa gloire? Heureux tous ceux qui respectent le droit et qui font en tout temps ce qui est juste. Ne m'oublie pas, Éternel, toi qui es bienveillant envers ton peuple. Viens à mon aide pour me sauver. Fais-moi voir le bonheur de tes élus. Viens me réjouir de la joie de ton peuple pour que je puisse éclater en louanges de concert avec ceux qui t'appartiennent. Comme nos pères, nous avons péché, nous avons commis le mal, nous avons été coupables. Car en Égypte, nos pères n'ont pas compris tes miracles. Ils ont oublié tes grandes bontés. Ils se sont révoltés près de la mer des roseaux. Dieu les sauva pour l'honneur de son nom, afin de manifester sa puissance. Il apostropha la mer des roseaux qui s'assécha. Il les conduisit à travers les flots, comme à travers un désert. Il les délivra de leurs adversaires et les sauva du pouvoir ennemi. Les flots engloutirent leurs oppresseurs, et pas un seul d'entre eux n'en réchappa. Alors son peuple a cru en ses paroles, et il s'est mis à chanter ses louanges. Mais bien vite ils ont oublié ses actes, ils n'ont pas eu confiance en ses projets. Dans le désert, ils se sont livrés à la convoitise, et ils ont provoqué Dieu au milieu des solitudes. Il leur a donné ce qu'ils demandaient jusqu'à ce que le dégoût les saisisse. Mais il les a aussi frappés de fièvre. Dans le camp, ils ont jalousé Moïse et Aaron, qui étaient consacrés à l'Éternel. Alors la terre s'ouvrit, et elle engloutit Dathan. Elle recouvrit les gens d'Abiram. Le feu consuma leur bande. La flamme dévora tous ces méchants. À Horeb, ils ont façonné un veau pour se prosterner devant du métal. Ils ont troqué Dieu, leur sujet de gloire, contre un ruminant qui broute de l'herbe. Et ils ont oublié Dieu, leur sauveur, et ses exploits accomplis en Égypte, ses grands miracles au pays de Cham, ses prodiges sur la mer des roseaux. Aussi Dieu décida de les détruire. Mais celui qu'il avait choisi, Moïse, se tint devant lui pour intercéder et détourner son courroux destructeur. Ils ont méprisé un pays de rêve parce qu'ils n'ont pas cru à sa parole. Ils ont protesté au fond de leur tente et ils ont désobéi à la voix de l'Éternel. Alors il jura en levant la main qu'il les ferait périr dans le désert et qu'il disperserait leur descendance dans tous les pays du monde. Ils se sont attachés à Baal-Péor. Ils ont mangé des victimes qu'on avait sacrifiées à des dieux morts. L'Éternel fut irrité par leurs crimes, et un fléau éclata parmi eux. Phinéas intervint en justicier, et le fléau s'arrêta aussitôt. Cela lui fut compté comme acte juste pour tous les âges, pour l'éternité. Ils ont irrité Dieu
à Mériba, et ils ont fait le malheur de Moïse. Ils l'ont si vivement exaspéré qu'il s'est mis à parler sans réfléchir. Ils n'ont pas détruit les peuples que l'Éternel leur avait désignés. Ils se sont mêlés aux nations païennes et ont imité leur façon de faire. Ils ont adoré leurs divinités, qui sont devenues un piège pour eux. Ils ont même offert leurs fils et leurs filles en sacrifice aux démons. Ils ont répandu le sang innocent, le sang de leurs fils, le sang de leurs filles, immolés aux faux dieux de Canaan. Et le pays fut souillé par ces meurtres. Ils se sont profanés par leurs pratiques, se sont prostitués par leur conduite. L'Éternel s'irrita contre son peuple, et il prit en aversion tous les siens. Il les livra au pouvoir des nations, ceux qui les haïssaient les opprimèrent. Ils furent frappés par leurs ennemis et livrés à leur pouvoir. Bien souvent, l'Éternel les délivra, mais ils ne pensaient qu'à se révolter et s'obstinaient dans leurs fautes. Pourtant, il considéra leur détresse quand il entendit leurs cris suppliants. Il se souvint pour leur bien de son alliance avec eux, et il renonça à les affliger, car son amour pour eux était très grand. Il éveilla pour eux la compassion de tous ceux qui les retenaient captifs. Délivre-nous, Éternel notre Dieu. Rassemble-nous du milieu des nations. Nous te célébrerons, toi qui es saint, et mettrons notre gloire à te louer. Loué soit l'Éternel, Dieu d'Israël, d'éternité jusqu'en éternité, et que le peuple entier réponde « Amen ». Louez l'Éternel.